everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malen Vlogs. Pini ke hedi netum hem kedamji, rong kedamji vlog si selam ponlo. Non bang dak bojar ansi do, ne hem asor ATM along poisa alai damlang, ne pen isupi ke jo. Gari arlo si do cheba pon kinglong ke hapu ne nung thu ke hormu ke-ong. Aphrang osomar ave hem kut pen la-an a gari full full hormu ke-ong. Ke non bang ke hedi osomar dolo, laso bag pen netum hormu pen bisi lo. Mo pen dam polong ke arve thepik dak di pukeng ke non bang arve ham masi kedamlo non bang jadi. Arve ham mat aduk bang e kom le he. Aduk kom amang ke kedam bang dam mesen pu ingsam pon doplo. Non apor ingsam pon dop pu dam mesen pu ne isupi ma mege jang pon lok le ne hem asor aphan kanghong la. Jang ke neli vlogs lo plenglang bom de, pini ke rong kedam a vlogs lo, hem kedam a vlogs lo. Non ke hem aphan biscuit pon pilang ladak pen jo. Ne dunde ne hem asor si nam dam la jo. Banghini netum ke gari arlo si do, non bang klar-olo jo ke. Arve jangphrui ma. Dampo dei, bye bye. Arong amen hulo. Langlokso asor tang hayo, chitibok heda asor lo di. Amen ason lo? Prakash. Prakash akur ke? Tisso. Damlang dei, Prakash. Dak jangthu kethai pon amai chetong lok ba. Ba galang me jeri kepam thi-olo ma. Bai kedam. Rong damlong po bo pini ke? Arji dingpo aphi. Nang damlo, netum banghini si damlong lo dala. Pini ke nangsupi ta nangdunlongpo he. Ame ke janglok lake. Ya lapu bang football, cricket pathu lok lo. Thengpi chingjok-etlo, matlang mi-olo jo. Thengpi thengphrang chingjok malang mi-o, leadership mang ke. Arve ta jangphruilo, klarpik anlo di. So thengpi mek jang e, rong thepik. Isupi amek kejang pon lok jo, non ako ke man si keson ne man amek phrangji ne pini di. Bahal pu ke lang dolo hidi ke. Ho ho. Hai bai melo le. Barikha. Barikha ason lo. Hai bai melo sok e mepo karjang te amek kejang tum jo. Arve jang amai ding samdom mat laphan ke utu ekdom pini kupon helong ke hapu inung bang lama. Hormu ke-ong ke-ong abag abag lo dopik lo. Anke la ta bag nangdodun lo mat gabel lo di bag. Kele ahut an nangpaklang po ayo. Tovar heno puri lok lo. Kampio lo anta. Nanglelo aphu hem. Cho. Mek prang pre pinang ba. Cho, aphi ta. Kopak an lo, pakpli lo ma endun. Pakpli nangkhan lo ma ni. Pakni, pakni. La hijab nang-ajor, ma hijab ta nam nong lok la. Pak athe tantun lo ni. Ma lo ke bu ke? Usa hai, baba. Pisa. Gorom mo ma pila. The next day. Netum rong kevang ke hedi, pilo netum aphan hala se nangkechak dokok mati, pilo Karbi ase lapu netum banghini aphan long ke non kong-er pen pen bangkethom aphan kechak apot do. So apot nangcharkli si netum rong kevang, ma hedi pini bang ese karkli lo. Pilo son thom ni dobon karkli anke pilo bi ke-en ta do, vo bang jon phli bi jon le he. Lasi lapu pu arleng chehang lo, monit chetong lo, pini bang non keklem renti lo lo, ne bang ke ne supi aphan chilana lo, ma hedi klem un lo detlo, klem un-edetlo. Non bang ke kam keklem lo lo, lasi kam keklem si nangpaklang ampo de, komat ma si kopipi akam ma keklem ne nangpaklang ampo. Atumi kevan fresh akimi le ha kleng hai te mechen nam tang ha. Tuvi si kevan. Kenala. Pu ke kam klem longlok lo ya, pini si karkli. Hey, kya kar rahe ho? Hey, পলাব লাগিব নহ'লে। গোন্ধাব। Majak he. Ai. Majak he. Si karkli pini ke Karbi ase lapu ke phak ok ta beja. Do, ko-an lin ko-an lo? 4 kg? Sari. Anke bi ase si ke pini ke Karbi ase. Bi kethu ase. Yo, pu ke kam klem atum ase lo. হা? আহা, পিছত খাম। ভোক নালাগে। বাহ! সুদমশ্ৰীটো চশমা তশমা লগাই আহিছে। ইয়া, ইয়া। সুদমশ্ৰী, বাহ, চশমা আছে দেই। আয়া। সুদমশ্ৰী। Lapu ke anche-et pen kove kecho nam chingki lo. Boi, উঠিলেই উঠাব লাগে। Cholo, ingkir na. Da. Oh, nau thailo. Oh. De. Nepai atum kedam-etlo, pilo nehem asor si nepai than thondunlo, non abang ke niti pen nitipo ta kedam pu pulo, anke latum ta bidai dunlo, hala abang nenangso ahem asor lo la non choi kelok kekan abang ke, latum ke aning arong achipi soso lelo, arloso kelong apot si hedi sob atum ta aning arong chipipiklo, hem atum ante kekan pu pen ta hedi video andun longledetlo. Labang ke netum arong asarpi le he lata aning nang arong dun-olo. La non kekan abang ke nitipo hai le jo kekan a-style ta akeng ta. Ke hala arloso kelangdun abang labang nenangso le he. Kangnek dunloklo latum abang niti pen nitipo aphan kebidai dunlo lasi. Hala nitipo abang gari longlun kerot ma hedi. Ma latum ke kekan dunlo. Bidang sini bina na gap nanga. Abong aphan chiruri tha kipu. Gap nanga mane chiruri pu aphan si pulo. Ayo, anke lapu ke. Apo so chepadok loklo. Light khuli le de mengting prang to maru me. Ai. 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 Khulang khubo. Ai, amek jangje la ta jo. Kejui helang pulo. Ai. Ai. Nang kenu ta. Nah. Ai. Ta hala ta. Ni khoro kan ta ding ni. Se, se. Se. Ai. Lang ave ma jo. Ekdom api ria keter chibi-olo ladak itum hem lang kosto pi. Non laso apor lang thepla piti. Au, au, ya mek jang tha chiru undi se hala ta mek bhari, bhari. Ai. Padok pamena mek pajang aphan. Lun, lun, lun than pamena. Ba. Ande. Pini dak netum hem arleng asekarkli ke hedi, mepik an to, non nepunu nangthan hedi sekarkli mepik pu ma ke netum ta nening arong lo, nening samlo. Kadokave atum ta cho-et jun-et pen damlo, mena an aning arong chipi kang renti lang, kelun kekan renti lang, non anke hem chedam-et pen ma ingsamrilo netum detlo, non abang ke nesopi aphan apo abang me kepajanglo. A-ik pen ate ta hedi jui damde pinlo, rong arlo ke netum hem kedam arni pen rong arlo jui damde pinlo, ine ke pinso so abang jui dam-o mati di, netum kedam arni pen ma rong jui damdelo, abong aphansi kechelang lok school pen nanglero te, abong amek jang ma jangje la langpo, school damde aphrang ta kiss kangpo dampo, arloso so ta lason latum hedi, banghini ta kechithipo, jo-e kehijuk ta chithipo, kiss kipi ta chithipo, lapen karbak ta chithipo, lason banghini ta karbak chebai phola arloso so abang hedi, a-ik otlo pulote arloso so abang ke a-ik aphan pa-ot longlelo, alangsi otji pupo. Ne hem asor ke asopi ahi kejang chesapha jo hodai ta lasi hedi, ajo ahi janglote lasi chesapha titi, non abang ke ekdom hala ahi kejang hedi, diaper keplok pen ekdom alang aphansi apo aphansi achoi pen an ahi apsirlo, ma ladak ne kangnek dunloklo. Video ke-endun, hala abang ke kahiji monglo achoi peri. Ahi jang hera ma menthupik, menthupik puloklo, nangpachon sedang oi hala keven aphan pulo ladak abang ke, hala aso abang ke ahi jang ma domesenlo, are keng paklem prailo. Kong era mek jangje den mane cuma ta ne mek jang longlo delo. Tuve ta la ante mek jangje. Mane pilo amek phrang voi titi amek jangje den mane ta ne mek jang long delo. Anke non bai alang amek jangje den mane arlo te mek jang longlo delo, non mek jang kangtung lo, apo abang si padok loklo. Oh, padok loklo apo abang lun kelun ne thanlok. Tangte next vlog along le chetong thunang. Bye bye.